Travaillons dans l'honneur et la dignité. An ye fara kɛlɛ la na jamana kɔnɔ, kɛlɛ man ɲi. Jamu wulude no tampude, ino ware waranede. Mes lutteurs politiques, la Guinée est entre vos mains. Wata politique sindue, sawowo sindue. Yurmondiren, faamondiren, fii ɓantal leydi men ndin. Sound of Kenny and Bless, man. Je viens de Basse-Côte, on s'en fout. Tu viens de Moyenne-Guinée, tu t'en fous. Tu viens de Haute-Guinée, on s'en fout. Même si tu viens de Guinée forestière. Nous avons bauxite, nous avons le diamant. Nous avons tout ce que Dieu nous a donné, man. I don't care who you are. Protégeons notre pays, pays de nos ancêtres, pays de Samori Touré, pays de Alpha Yaya Diallo, pays de Zebela Toba, pays de Dina Salifou, pays de Sékou Touré. Protégeons notre pays. Silence Beat. Voilà, one. Ɓe naati kadi partage, waɗee cœurji ɓen. Ɓe ari kadi kuppugol. Merci beaucoup pour le cœur. Partagez. Merci beaucoup, Foudis Diallo, la femme de Maréchal Babisto en France. Merci beaucoup pour la musique là, Foudis. Mais, Foudis, je vais te dire que la musique là ne va pas sensibiliser les Malinkés en matière de la politique. Ils n'auront jamais la conscience tranquille. Parce qu'ils veulent tout le temps rester au pouvoir pour gouverner. Pas pour travailler, hein. Leur mentalité là. C'est-à-dire, ils ont une idée arrêtée dans leur tête là, les Malinkés là. Certains Malinkés. Pas tous les Malinkés. Le pouvoir seulement est destiné seulement à l'ethnie malinké. Mais cette fois-ci, là, on va combattre ça. On va arriver jusqu'à la fin, Foudis. Merci beaucoup pour ta musique. Donc, bonsoir, bonjour, bonsoir, chers frères guinéens et guinéennes, chers compatriotes. Je vous salue partout dans le monde entier. C'est ici, c'est aussi, c'est terre à terre, télévision terre à terre, c'est ici. La vérité, c'est ici. Voilà. Ici, la mea culpa, c'est ici. La vérité, c'est ici. Je vous salue partout dans le monde entier. Partagez. Partagez la vidéo là, partagez mon direct là, dans tous les groupes là. On jaaraama musiɓɓe fulɓe Guinée e Guinée lan hiwron. Kala ka wontirno e nder aduna lan fow lan hiwron. Donc, la dernière nouvelle qui est au palais Mohamed V à l'heure là, là où je parle comme ça depuis hier, depuis une semaine, là, Mamadi Doumbouya veut se replier. Qu'est-ce que je veux dire là-bas? Je m'explique. Le mot replier là, c'est quoi? Mamadi Doumbouya, maintenant, il a vu qu'il est, c'est-à-dire qu'il est assis sur le feu, qu'il ne peut pas gérer. Nous, on est sortis ici, on t'a conseillé. Tu nous as négligés, tu pensais qu'on était tes ennemis. On t'a dit, Mamadi Doumbouya, tu ne connais pas le Guinéen. Le Guinéen, c'est un profitateur, c'est des gens qui aiment profiter sur les autres. Le jour que ça va écabler, c'est-à-dire ça va se gâter là, comme on dit en Côte d'Ivoire là, le coin est gâté là, le jour que ça va se gâter là, ils vont aller encore à droite. Vous avez vu l'autre là, Baïdi Haribo, tout ce qu'il a fait tout récemment là avec le président Cellou Dalein. Parce que ça, c'est une personnalité qui n'a même pas de dignité. Tout ce qu'ils ont fait à Cellou, il a oublié. Comme il veut prendre la photo avec Cellou maintenant, pour que Mamadi Doumbouya, ils utilisent tout le temps Mamadi Doumbouya dans son analphabétisme, l'ignorance là. Il va faire la photo avec Cellou Dalein, on va poster ça sur les toiles. Voilà comment Baïdi Haribo, voilà comment Mamadi Doumbouya va rentrer en contact encore avec Baïdi Haribo. C'est un système. C'est un système. Celui qui veut être, c'est-à-dire star, il faut faire photo avec Cellou. Celui qui veut être ambassadeur, il faut faire photo avec Cellou. Celui qui veut devenir ministre, il faut faire photo avec Cellou. Ça, c'est depuis au temps d'Alpha Condé. Quand tu fais la photo maintenant, tu vas t'approcher de Cellou Dalein. Boum, un mois, 2 mois après, tu cries, tonton Cellou, papa Cellou, tu es mon papa. Tonton Cellou, hakkunde Allah, je suis avec toi. Pap, après 6 mois, 1 an, tu vois la même personne maintenant a changé de camp. Maintenant, comme il a eu le nom, en se protégeant envers le président Cellou Dalein, il est devenu star, il est allé là-bas. Cellou, vous savez, Cellou, c'est une bonne personne qui aime trop donner de valeur aux gens. Si Cellou Dalein était ethno là, Cellou Dalein n'allait pas donner de valeur à toutes les personnes là qui l'ont trahi, qui sont venues chez lui. Makanera, Makana, Makanera, Makanera. Qu'est-ce que Makanera n'a pas dit avant sur Cellou? Après, il est venu chez Cellou encore, non? Après, ce Makanera là, le même politicien affamé là, il est quitté chez Cellou, non? Il est parti encore rejoindre les Mamadi Doumbouya, les Alpha Condé encore. C'est ça l'homme Cellou Dalein. C'est ça sa valeur. Si tu veux être quelqu'un en Guinée, il faut que tu parles de Cellou. Si tu veux devenir ministre en Guinée, il faut que tu parles de Cellou. Si tu veux devenir ambassadeur, il faut que tu cherches des photos avec Cellou. C'est devenu à la mode. L'image de Cellou est devenue à la mode. Il est devenu étoile de star, c'est-à-dire de la politique guinéenne. Tu veux photo avec Cellou, demain, tu vas voir, tout le monde te connaît. Tu parles de Cellou sur les réseaux sociaux, tout le monde t'écoute. 20 000, 50 000, moins de 24 heures. Tu vas jusqu'à 130 000 vues, moins de 24 heures. Cellou ne sort même pas par lui-même, Cellou Dalein lui-même, il ne sort pas sur les réseaux sociaux, il parle comme ce que nous on fait là. Mais chaque jour, on parle de ça. Est-ce que depuis que vous avez connu la Guinée, depuis Alpha Condé est venu en Guinée, est-ce qu'il est passé un jour dans les médias ou sur les réseaux sociaux, que ce soit des blogueurs, les communicants, les informateurs, sans prononcer le nom de Cellou? Le jour-là, Facebook ne va plus fonctionner. Ñande ɗum waɗi o hakkunde Allah, Facebook ɗaanoto. Ñallal feƴƴa hara innde Cellou walaaki, si ko ƴettude lundi haa e dimanche. Il faut qu'on prononce le nom de Cellou. E nder la Guinée fof wolete. Si international kadi wolaake, blogueur ɓe fof wolay. On alaa, ñalaande alaa. Ñalaande alaa la Guinée. Gila 2010, Cellou Dalein fuɗɗi laamu. Ñalal gootal feƴƴa la Guinée, hara innde Cellou Dalein wolaaka. Alaa. Kala ɗo faalaaɗo wonde ministre la Guinée o, ma o tiri ɗo photo e Cellou. Kala faalaaɗo heɓugol innde wo, inna wo woni politicien, ma wara ina, Bappa Cellou, Koto Cellou, Tonton Cellou, Baba Cellou. On a des exemples. Je ne vais pas rentrer ici, wolugol innde maɓɓe pour les donner des valeurs, parce que ça, c'est des cartons, c'est des dessins animés. Dessin animé ara tire ɗo Cellou Dalein photo o ina o kanko woni o diti parti politique. Ça, c'est, ɗum, c'est-à-dire, je ne vais même pas mettre ma bouche pour parler de ça. Donc, qu'est-ce qui se passe maintenant? Il faut tout faire pour éliminer l'homme là. L'homme là est qui? C'est Cellou. Mamadi Doumbouya est venu le 5 septembre 2021. Mamadi Doumbouya, moi j'ai étudié bien l'homme. Et il y a des gens qui me disaient, il dit, Diallo, j'ai dit oui. Il dit, l'homme là, c'est un bandit, c'est un malhonnête. J'ai dit, ah, arrêtez de dire ça là, Doumbouya est sérieux. Il dit, hé, tu connais la politique, mais Doumbouya, on est sorti ici, on t'a défendu Doumbouya, non? On est sorti ici sur les réseaux sociaux. Les médias parlaient partout de toi, que tu es devenu le Thomas Sankara de la République de Guinée. Mais depuis que Doumbouya s'est rencontré avec Satan 1, Satan 2, Kouyaté, Idi Amin, Idi Amin, Satan 1, Satan 2, Kouyaté. Depuis ils sont partis s'asseoir là, parler à trois là. Voilà comment leurs marabouts ont pris les cerveaux, les cerveaux de Doumbouya là, ils ont changé. Hein? Troisième Satan, Sadiba Koulibaly. Pran. Non, ils ont emballé Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya maintenant, pan, Satan, Satan 4 là, Ousmane Gawal. Satan 5, Amara. Satan 6, Bala Samoura. Ils sont venus maintenant rentrer. Pam, pam. Il faut braquer contre Cellou. Si on n'élimine pas Cellou, on va pas durer au pouvoir. Si on ne bloque pas Cellou, on va pas rester là-bas. Ils ont fait une réunion, Kouyaté même sait. Kouyaté, il est au courant. Ils ont fait la réunion d'aller faire tomber la maison de Cellou. Si je mens, demandez Kouyaté. Les médias là, posez cette question à Kouyaté. Comment il a su avant 2 semaines qu'on démolit la maison de Cellou, que lui, il était au courant déjà qu'on allait faire tomber la maison de Cellou à Dixinn? Posez cette question à Kouyaté dans les médias. Hein, Lincoln, appelez Kouyaté sur son téléphone. Comment il a su ça? Est-ce que Kouyaté travaille à la justice? Est-ce que Kouyaté fait partie de CNRD? Non. Demandez Kouyaté, posez-lui cette question. Pourquoi lui, il était au courant, il est sorti dans les médias, il a dénoncé que la maison de Cellou sera démolie devant les journalistes. Il dit dans 2 semaines. Comment Kouyaté a su ça? C'est parce qu'ils ont fait une réunion ensemble la nuit. Maintenant, ils ont vu, pour traumatiser Cellou, pour chasser Cellou de la Guinée, il faut faire tomber sa maison. Quand il fait tomber la maison de Cellou, les Peuls vont révolter, non? Les Peuls vont révolter. Pam! Quand les Peuls vont révolter, non, ils ont commencé d'abord sur aller lui dire de sortir de chez lui. Habbe lan taw, mi explique on côté donc. Ils ont commencé d'abord et de dire que Cellou doit sortir chez lui le 28, sans sentence de la justice. D'abord, cette justice maudite de la République de Guinée, ils se sont déclarés qu'ils sont incompétents de juger le problème de Cellou. Écoutez, hein, dans un pays de 14 millions et quelques d'habitants, parce que Mamadi Doumbouya, c'est lui qui est le ministre de la Justice, c'est Amara et tous qui sont les ministres de la Justice, c'est eux qui commandent la justice. Cellou Dalein a fait recours avec ses avocats. Écoutez très bien. Ça, je ne veux pas, c'est-à-dire, je m'adresse pas, c'est-à-dire, aux ethnos, les gens qui, comment dirais-je, qui ont des idées arrêtées pour affaire d'ethnie là. Je suis en train de vous dire en âme et conscience, en tant qu'un citoyen du monde, si la justice fonctionne en Guinée, regardez comment la justice maudite là fonctionne alors. Voilà, voilà comment on appelle boussole de Mamadi Doumbouya là. On vient d'abord pour terroriser Cellou d'abord, il faut aller le chasser de chez lui. Ils sont partis là-bas avec six snipers. L'autre là était caché derrière Bala Samoura pour éliminer Cellou. Cellou est-il devenu criminel jusqu'à se présenter chez Cellou avec sept pick-up, sept pick-up, six snipers? Et ils ont caché leur visage. L'autre là était derrière Bala Samoura comme ça. Celui qui était prêt pour tirer sur Cellou, il était là comme ça. Et le jour-là, la mission c'était quoi? Ils allaient partir chez Cellou là-bas, parce que Cellou est sorti dans les médias. Cellou les a dribblés. Vous pensez que vous êtes les seuls qui sont intelligents? Cellou Dalein est plus intelligent que vous 10 000 fois. Parce que l'homme là, il a un bon cœur, il ne veut pas la guerre. Il ne veut pas seulement la guerre civile en Guinée. Cellou Dalein vous a montré que vous êtes des petits, vous êtes un gouvernement de 12 salopards, vous êtes des imbéciles tologues, des ignorants, des ignorants, des parvenus mentaux. Cellou Dalein vous a montré qu'il est plus grand que vous, intellectuellement et psychologiquement. C'est-à-dire, je sais même pas comment qualifier le rôle que Cellou Dalein vous a joué, le rôle. Cellou Dalein sort dans les médias. Cellou dénonce qu'il ne va pas sortir de chez lui, il est chez lui. Ah! Voilà comment les bandits se sont regroupés, ils sont contents. Leur mission va réussir. Demain, le 28 février 2022, là, ils vont aller là-bas. Bam! Dans camouflage, là, quelqu'un va tirer sur Cellou. Ils vont tirer sur un militaire, le sacrifier. Ils vont dire c'est lui qui a éliminé Cellou. C'est fini, hein? Voilà le rôle qu'ils ont organisé. Voilà ko hino ɗo ko ɓe organisé on nden ñande le 28 février, si ɓe yawno ka Cellou Dalein, ɓe tawi mo ton. O gooto e maɓɓe ɗon fella président Cellou Dalein. Cellou Dalein wano ɗon maaya. Ɓe sacrifice sa ɗon soorijo goo, ɓe fella mo ɗon. Ɓe na ko kanko felluno. D'ailleurs, ɓe ƴetta on, ɓe accuse mo, ɓe na hay na Guinéenjo. Ɓe anndaa honno naatiri ton fii fellugol Cellou. On yii bandit. Yeeyooɓe drogue. Banditji tun laamii la Guinée. Yeeyooɓe drogue, Bala Samoura, Idi Amin, e Sadiba Kouliba, e Amara, e ono, Idi Amin. Ka ɓen ɗumani, c'est des vrais gangsters qui sont à la tête de la Guinée aujourd'hui. Donc, hino o réunion ko ɓe waɗɗo ɗon, ko ɓe yawno ton nden ñande ɓe élimina Cellou Dalein. Si ɓe élimini Cellou Dalein, yo anndi guerre civile naatayno nden ñande jemma. Moins de 24 heures la Guinée sumayno. Maintenant, pour calmer le jeu, jentede onon fulɓe ɓatti lan wolande on. Immoɗen jokken Cellou laamu, on alaa faamude, on faamataa politique, on nanataa, on heɗotaako. Hino ɗo ko ɓe organise kon, yo ɓe yawde non ton, ɓe tawa non ton Cellou Dalein Dixinn, sniper jon fella Cellou Dalein, pam, Cellou walo maaya. Astafurlah ɲa. Ko ɗum ko ɓe wo planifié no kon mi wona wolde. Ɓe yalta ɗon ɓe fella e nder groupe on. On yi Sadiba Gulbali no armino ka grenade. Trois pistolets. Cellou Dalein ko Pablo Escobar. Cellou Dalein ko criminel jo. Ko criminel international mo Interpol woni e ɗaɓɓutugol. Yaa ka Cellou Dalein no armi jusqu'aux dents, sept pick-up hakkunde mon e Allah. Si on fellino ɗon, Kamɓe kadi groupe on ɗon, ɓe yalta ɗon ɓe fella on tigi, ɓen a, o feli Cellou Dalein, kamɓe ɓe anndaano hay ko hombo. Ko fii honɗun ɓe yalta ka Cellou Dalein? Yeeso maɓɓe ngo fow no suuɗi hakkunde mo e Allah. Est-ce que ɓe naɓuno sept pick-up ka Sidiya ton? Ka minière? Non. Ɓe naɓuno sniper ɓe ka Sidiya ton? Non. Ɓay non Cellou Dalein honno ɗayniri ɓe non, hiɓe sikkude ɓe mari hakkil. Cellou Dalein inni wata ka galle mum. Ay, mini on waɗu kerje ɗen, ɓe aray tun kupugol ɗo. Waɗee kerje ɗen, so on waɗaali ɓe kupay. Waɗee kerje ɗen partage on. Ɓe fulɓe kadi no satti hakkil trop. Waɗee kerje ɗin partage on. Ko ɗum tun mi landi on. Ƴettee junngo mon ngon tun waɗon. Ati ɓe anndi ko woni wolde kon ko goonga. Donc ɓe jaɓata, yo anndi o Facebook no ɓuri France 24, no ɓuri RFI, no ɓuri BBC. Menen ko men wolata ɗo direct kon, no ɓuri radioji ɗin fow la Guinée. BBC, France 24, men ɓuri fow ka réseaux sociaux ɗo. Ko men wolata kon pour le problème de la Guinée là. Hiɓe anndi c'est écouté, c'est regardé. E waɗay kadi reprise de conscience, frappa yimɓe ɓen mo be jooɗo miijito, ɓee ɗo ko woni wolde kon ko ni, ko ni. Ko fii ɗum, fii honɗum ɓe yoɓata yimɓe, si ɓe anndi men fena woni, fii honɗum ɓe yoɓata yimɓe, ɓe ara ɓe naata ka page amen, partage, bloque mo, men wata waɗde live. Pourquoi? Si ɓe anndi nous sommes des menteurs là, pourquoi ils vont aller payer des gens 5000 dollars, 3000 dollars, joƴƴina ɓe nde men wola, ɓe naata ka page amen, ɓe partage, ɓe bloque ta men wolu? C'est des salopards qui sont en Guinée là-bas. C'est-à-dire, non, mone no la Guinée quoi. Donc, je vais continuer. Donc, Cellou Dalein ɗayni ɓe, inni wo kanko o yalti ka média, wo o iwata ka makko. On yiɓe weltike. Ils se sont présentés chez Cellou le 28, armés jusqu'aux dents, pour aller créer camouflage là, innugol goɗɗo feli Cellou, kamɓe kadi ɓe wari. Yo anndi ɗo haray justice lannino. Yo anndi haray enen fulɓe on ko moniɗen on kon fof ɓen, a, jooni enquête waɗaama, oɗo na Guinéenjo, par exemple, ɓen arnoɗo feli hoore Cellou Dalein na Guinéenjo, men annda honno naatiri o suuɗiri ɓaawo Bala Samoura, donc o felli to menen kadi men felli mo. Jante moƴƴa de, ɓe no sukkude, yo anndi ayna ya ƴoƴi haa ya ƴoƴi, mais goɗɗo ɓurata Allah, Allah ƴoyre. Ɓe fellino ɗon, lannino. Justice haray waɗi. Ɓe ƴetta fure makko on, ɓe na, a, o arno ɗo, menen men arno men ini Cellou e yaltu ka makko, men arano intention ɗo argo éliminugol Cellou Dalein. Oɗo non ari tiri e Cellou Dalein, menen men annda ko hombo autorisé mo, menen kadi ɓatti men huli fii sécurité amen on, menen kadi men felli mo. Politique no hulɓini haa maayi. La politique, ce n'est pas pour les enfants. Politique adversaire. Ndaare ɗo ko waɗuno Rwanda. Non, na Rwanda, Zimbabwe. Zimbabwe, ko exemple woni e jonnugol. Robert Mugabe. Robert Mugabe no joginoo leaderjo. On tampinno mo haa ronki. Ko exemple woni e jonnude, onon fulɓe, ɓatti on faamata politique. On annda ɓe ko jooɗii ɗo kon fof ko wonki président Cellou Dalein kin ɓe faala. Ko wonki Cellou Dalein ɓen ɓe faala. Si Cellou Dalein arano e o ran ɗo, ɓe no anndi jooɗotono e Lagine haa ñande ɓe maayi. Maninka on, ɓe ƴetta oɗo maninkaajo ƴetta, oya maninkaajo kadi jonna oya maninkaajo. Ko non waɗirayno. Ko Cellou Dalein tun woni e kalude ɗum. Sidiya, terte Sidiya. RPG yonɗo ɗum ɗon kam maayino, RPG Arc-en-Ciel maayino. Jente ko foƴƴi ka, to ko Zimbabwe, ka Robert Mugabe. Mo marno leaderjo. On leaderjo tampini mo, tampini mo, tampini mo, tampini mo. So memi mo tun, communauté internationale fof inno, waa! Mugabe hula accita mo. Ko honno Mugabe wariri mo? Ko honno Robert Mugabe wariri on opposantjo makko? On no hulɓinino Mugabe suusata on ñam. Hay gooto suusata on. No wayi wa Cellou Dalein Alpha Condé no wayirirno. Ko honno ɓe warirno on opposantjo? Jente très bien. Ɓe jokki service de renseignement Robert Mugabe jokki leaderjo on. Ɓe yahi ɓe jooɗi ɓe étudie. Wano ɓe no Bala Samoura e nde ñande jannguno, yo ɓe yahu ka Cellou Dalein, ɓe waɗa embuscade, goɗɗo fella, ɓe fella on ɗon, et puis c'est fini. Ko sifa on étude ɓee ɗoo kadi waɗno. Service de renseignement Robert Mugabe. Ɓe jooɗi, ɓe janngi plan on. Goɗɗo addo idée on waɗi ka taabal. Jooni ɓati o no tampinde en, ko ni watten. En ndaaray ñande o yalti wo ka otowal makko. Jokken mo, ciblen mo. So o yalti ka otowal makko, ƴetten camion wal. Jente de, jente très bien. Hono wanda ɓe no monani Cellou Dalein no. Ɓe jooɗi, ɓe waɗi réunion, ɓe ni honɗum ɓe watta jooni. Leaderjo on ɓati yalti ka galle mum, ɓe hewti ni, o yi wano Kaloum ni. O hewti haa e Bonfi, ka Tarawo. Ɓe créé embouteillage. Honto non ɓe créé embouteillage? Ka carrefour woni, hara ɗe oto jardiray ni. Ko honɗum ɓe waɗi? On leader jo ari haa hakkunde ɗon, ka carrefour ɗon, ɓe koysi mo ɗon, yeeso, ɓe dari, ɓe waɗi embouteillage on, ɓeya woni ɓaawo. Addoy camion wi. Jenta de addoy camion wi. Camion wi ngi iwtiri ga à droite. Camion wi ngi normalement no duwano freinude. Camion wi ngi ari, leader jo on no jooɗi, naati ka oto leader jo on. Ƴetti otowal ngal ɗo, puusi ngal fayda wa 2 kilomètres. Haa ɓe fof ɓe munciti ka nder otowal, chauffeur jo on dari. Police ari, hélicoptère ari, birdi, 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 ɓe nangi chauffeur jo on, ɓe haɓɓi mo. Ɓe naɓi mo, ɓe waɗi mo menottes, ɓe naɓi mo ka commissariat, ɓe ni police jo on jogaaki hay permis de conduire. Musidɓe fulɓe, on jentike ko honɗun innetee politique. On yi exemple Robert Mugabe. Awa ko on rôle ɓe faalano jouugol nden ñande le 28 février, yaa éliminano Cellou Dalein dans l'intelligence. On faami? Ndaare fotooji ɗin ko mo holli kon ɗee ɗoo balɗe. Sniper jo on no ɓaawo Bala Samurai mo suuɗi. Ndaare yeeso Bala Samurai ngon, himo mari enquête. Yo on anndi min ni on foto wolay. So on ndaari fotooji ɗin très bien, ndaare yeeso Bala Samurai ngon. Bala Samurai hari himo huli goɗɗun quoi. So on ndaari yeeso makko ngon. Mais on yi sniper jo wonɗo ɓaawo Bala Samurai on. Himo suuɗi finkaari ndin tellen Bala Samurai. Himo jokkiri Bala Samurai, Bala Samurai no yeeso, hiɓe naatude ka cour président Cellou Dalein. Ko fii honɗun ɓe yahata ka Cellou Dalein hara yeeso ngon no suuɗi? Awa ko non on Robert Mugabe élimini on leader jo tampinaynooɗo mo Zimbabwe. Pam! Gila ɗo Mugabe non jooɗi ka laamu. Awa, c'est la même situation qui se produit en Guinée aujourd'hui là. Problème on ɗo fof, il faut éliminer Cellou. Il faut éliminer Cellou. Prix wo prix ko watta, piiji wo ko watta. Il faut éliminer Cellou. Idi Amin no tawa to. Bala Samoura est d'accord. Amara est d'accord. Ousmane Gawal est d'accord. Honno inete? Kouyaté est d'accord. Satan 2 est d'accord. Satan 1, Idi Amin ko est d'accord. Honno kadi oɗo inete? Ousmane Kaba hiɓe ton. Mamadi Doumbouya kadi ɓe naadi mo. Sadiba Coulibaly kadi ɓe naadi mo. Mori Konde kadi naadi. Wuya Sanda naada. Dansa Kourouma kadi naada. Voilà toutes les personnes là qui sont contre Cellou. Tous les noms que je viens de citer là, voilà les gens là qui sont à la disposition. Il faut tout, coûte à coûte, éliminer président Cellou Dalein. Parce que Sidya ne compte pas pour eux. Sidya ne compte pas pour eux. Poids électoral en Guinée, Baobao là, 250 tonnes de poids électoral là, c'est le président Cellou Dalein. Ko ɗum onon fulɓe min en immo jokken Cellou Dalein. Imme ndaari hakkunde mon e Allah. Manifestation waɗa. Hay manifestation fuɗɗaaki le 10, le 9, kamɓe ɓe naatino ka commune Ratoma, ka l'axe. Yaagol bonna galle fulɓe ɓen, dampa baafe maɓɓe, naata ka maɓɓe, wujja bazin maɓɓe, wujja téléphone maɓɓe, buyna neniraaɓe men, buyna baabiraaɓe men, violento bandiraaɓe men. E onon kadi fulɓe. E enen kadi. Kere ko kuddi nangi en Lagine. Kere enen Lagine ko kuddi jangano ɓenni ɗo leñol pullo fof huɗaama. Ko ni Allah huɗiri en Lagine. Yen mari jawdi, en mari piiji buy. O bobo non kadi are ware ɗo, e se bobo mo 6 mois. Ma paykun sare yalta ɗo, mobilisugol mbuuɗi, wo wallugol nene bobon e bobon. On anda ɗum no hersinani leñol pullo. On anda ɗum no hersinani leñol pullo hakkunde mo Allah. Pullo ala mbuuɗi Lagine. Wimmotoɗo daro ñawndo nene o bobo, ƴetta mo naɓa mo Sénégal, Mali ma, Maroc ma, Tunisie. Sodana mo biye ya ñawnda mo itta on mone. Mais si ko ittugol sadaka ɗo, addana ɗo sadaka, a yi'ay ɗo fulɓe no addana ɗo Mamadi Doumbouya ko laami tun, ɓe naɓana mo 1 million de dollars ɓe hokka mo. Yahay waɗu enquête on, fulɓe, leñol pullo tigiri. Fulɓe ɓen kadi e ƴetta 1 million, woɓɓe ya inna Mamadi Doumbouya kala ko faalaɗa himen ɗo, si ko mbuuɗi, si ko ni, si ko devise faalaɗa. Onon kadi herse seeɗa. Hule Allah herson seeɗa. Son faala ittugol sadaka, hino ɗo ka ittaton sadaka. O bobo fellaɗo ɗo mo 6 mois. Onon ɗum musaali on. Onon ɗum musaali on. Hara fulɓe a ndaara e fulɓe no Conakry ni. Hiɓe jogii million, million de dollars. Woɓɓe ñanka ka maɓɓe marta e mbuɗɗi. Hay franc guinéen on, ka nder magasin ji maɓɓe ɓe marata. Mi wola e secret ji mon ɗin fof hannde ɗo. Ka maɓɓe ɓe marata mbuuɗi. Hakkunde on Allah taguɗo la. On yahay ka maɓɓe ton, ka garage maɓɓe, ka magasin, ɓe asi ngayka ley. Ley ton ɓe asi ngayka, ɓe haɓɓi saakuuji dollar ɗin, hiɓe hakkiri ɗi, ɗi saakuuji maaro, ɓe haɓɓi haa yoni. Kamɓe tun naatata on garage. Yon sikkude men annda. Woɓɓe ko dow ka suudu maɓɓe ka plafond ji to ɓe ƴettata sakuuji mbuuɗi ɗin ɓe mara. Milliard, milliard de francs guinéens e dollar no jooɗi ton. Hino ɗo ɓiɗɗo pullo e ware. 6 mois, felle. Ɓiɓɓe fulɓe ɓen waraama. Kumpay kun ɗo ko yurmi kon, c'est-à-dire limite mum ala. Ka mi jooɗi wo mi miiji ka ɗum gonɗi an ɗin yalta. Hakke ko moni kon. A yi'ay ɗo leñol pullo, ko anini ɓe ni fulɓe ɓen waraama. Ko innugol kanko o mo yaade Chine, adda conteneur ji, 100 conteneur, 200 conteneur marchandise. Ko ɗum anini ɓe kamɓe. Ɓe anndaa si Sellu laamike jooni, Sellu no waawi innude ɗo, taxe douanier fof cippinaama. Kala faalaaɗo ɗo marchandise o, ko ni yoɓirta. Fof fuɗɗo naatugol e business. Sellu Dalen wona ko daadi sini kon. Adde marchandise dans les alimentaires, mais on sattitanta ñaamete on population. Ko ɗum Dadis, ko on technique Dadis waɗuno, ɓatto laamike. O inni adde marchandise ji ɗi, on dédouanement on yoɓata, ha, ha, ha. Ko seeɗa ni yoɓoto, mais ñaameteeji ɗi, on cippinay prix on fof population on ñaama. O inni ko Dadis laamino kon, 8 mois, ka ko 9 mois. O yale Conakry no fotuno non, fof ko jus yarayno. Mo ɓe ñaamatano kikiiɗe ñiiri, mo ɓe ko café au lait tun, Gloria ni. Vous n'avez pas constaté ça? Ɓee ɗoo non fulɓe hara, kamɓe ko Mamadi Doumbouya laamiiɗo ko, ɓe an kamɓe ƴettata million, million de dollars ara jonna Mamadi Doumbouya, inna kadi Mamadi Doumbouya si ɗum faala mbuuɗi, eɓe ka disposition maɓɓe. Fii tun Mamadi Doumbouya e jonnuɓe contrat. E onon fulɓe herse leñol pullo. Herse non jooni jokkon o neɗɗo Sellu ɗo haa o laamo. Herse hulon Allah. On alaa respect la Guinée. Pullo alaa respect la Guinée. E hoore jawdi ko marɗon la Guinée kon fow, kala iɗo on haray no considéra on yon luuɓi, yon luuɓi yeeso maɓɓe, ay nay ko doodi wonɗo e hoore mon. E onon ɗi milliardji mon. Hiɓe considéra an nay kon doodi e nder la Guinée. On alaa valeur. Yon ina ɗo yon mari milliard. Milliard honɗum marɗon? Hino ɗo boobo no felle 6 mois. Ma Paykuñ Saare yalta ɗo waɗa mobilisation. Minane lison woɓɓe no jonni hay 1000 francs. C'est-à-dire, ƴetto 1000 francs jonna fii wallugol boobo fellaaɗo ni. Yo sikku ɗon si no marno million jo e ƴettatano ka ɗum fof. Nene boobo on, o ƴetta nene boobo e paykun ko o naɓa Maroc ɓe Mali ma Sénégal o ñawnde. Woɓɓe no yoɓi ɗon hay 100 francs, hay 500. Miijite degré de pauvreté ko ɓe mari kon. Mais tellement que affaire on sunni ɓe ka ɓernde. 100 francs, ko ɓe joginoo ma 500 bajjon, ɓe ƴetti ɓe naɓi Orange Money, ɓe jonni Paykun Saare. Hara non fulɓe buy no jooɗii wo ko commerçant import export. Ko an, aaniiɗo ɓe kun ko jombugol rewɓe nayo haa njowo. Innugol tun Halaji en, Kaari Bubakar en, Halaji Bubakar en. Ko honɗum ɗum nafi on? Ko honɗum ɗum nafi on? Addi marchandise la Guinée haa fulɓe waraama haa, han jooni ko jawdi honɗum faalaɗon kadi? Ɓuri ko Allah foda on. Hein? Ɓuri ko Allah foda on ko jawdi honɗum faalaɗon? Ɓiɗɗo mo pullo 6 mois, yaha e felle ni, nene on no jooɗii ko tampuɗo. Hein? Ma Paykun Saare yalta ɗo waɗa mobilisation, yimɓe ɓen e mooɓu mbuuɗi, wallito nene kun paykun. Ɗum hersinanaaki onon commerçant ɓe njano. Pullo gooto no waano yaltugol ɗo ina ɗo kanko o ƴetti ɗum fof en charge. Hara ko pullo gooto pet o yalta on ƴenni o ƴetti ɗum fof en charge. Mais ma Paykun Saare yalta ɗo waɗa mobilisation, yimɓe cotisa, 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 cotisa. Onon kadi leñol pullo on acce herson seeɗa. Min naale fulɓe ɓen fof, ɓen fulɓe marɓe milliard, milliard. On ittata sadaka. On ittata sadaka. Juuɗe mon no satti annay doodi mboddi. Ha, Mandela. Ha, Docteur Ba. Juuɗe maɓɓe ɗen no satti, ɓe ittata jawdi. Juuɗe ɗen no satti annay beppere mboddi. Hein? Yo anndi si goɗɗo innima ya ittu sadaka, doodi mboddi, hara anndu sadaka ma o gasata maayay. Si ɓe innima ya ɗaɓɓu sadaka doodi mboddi, anndu an a maayay woni. Aw ko non mbuuɗi commerçant guinéen fulɓe ɓen woniri. Sa inni ɓe ittu sadaka ɗo, fiyo bobo ɗo, ɓe préféri maayugol. Mais ɓe ittata. Ndaare tun si ɓe nawni, si ɓe naɓama laptaane. Si ɓe innama ɗo eɓe ñaamu tew e kilo gooto, ma pomme de terre, e bouillon, petit plat, ɓe nayi wo ɗum ka, ɗum no ɗuuɗi. Kamɓe ko foññe ɓe faala e ojji. Goɗɗo heɓa jawdi añana hoore mum, añana leñol mum. Ta lawkoran ndin jawdi. Sifa o ka ɗo hara min lan mari jawdi, no mi yirta woɓɓe no ina ɗo, no ya adda 100 conteneur, 200 conteneur Chine, hara ɓe mari mbuuɗi ñolooji Lagine. Ta lawkoran ndin jawdi. Haa ñande alqiyama. Faalaaka ndin jawdi. Mi heɓa jawdi mone pullo no ware ni ñande o ñande. Mi jooɗo muddita hunduko ani, ta Allah okkoran ndin jawdi. Haa ñande alqiyama mi faalaaka, ta Allah okkoran sifa ndin jawdi. Ta Allah okkoran ndin jawdi few. Si min mi heɓay jawdi, leñol, c'est-à-dire ake gondi andi no yaltude quoi. Billahi no muusi. Leñol pulle warire ni. Ndaaree no ɓe fellirte Lagine, hakkunde mo e Allah. Ɓe gouvernement yaltata inna condoléances. O ɓii huɗaaɗo, o ɓii huɗaaɗo mala barkiɗo Ousmane Gawal kadi ya fure meñen no waali, o yalta kadi o yenna en. E Ousmane Gawal. E Ousmane Gawal, hersu seeɗa. Ko honto iwɗaa, ko honto heɓaɗaa? Aden, aden huɗaaɗo, Allah itti fiira e ma Ousmane Gawal. Fureeji fulɓe no waali kadi ko yaari yenna men. E hoore Cellou Dalein ko okkor ma kon fow, ittuma en beppe. Wattumɗo ma tagaaɗo. Naaduma e assemblée, parlement Guinée, Tanda Alpha Condé. 5000 euros par mois. Quatre quatre, au nom de Cellou. Ati ko Cellou Dalein naaduma ton. An yala hay gooto mo warta jooɗoɗaa hannde sabota ko Cellou. Yaa jooɗoɗaa France 24, beppa, yaa beppa ton ɓii beppaale ma ɗen. Ɓatti Allah fenaande ko e nder ma Allah sooki. Yaa ɗon inna o manifestation fuu interdisaka Lagine. Mamadi Doumbouya interdisa la manifestation. Yaa ɗee ɗoo balɗe ɓe wara fulɓe inna ɗoo, wo si gouvernement inni manifestation no interdisa, no interdisa. Aden huɗaaɗo mo alaa barki. Allah itti fiira e ma. Yo Allah bonnu fii ma Ousmane Gawal. Yo Allah hersine Ousmane Gawal. Aduna Allah fow jooɗo ndaare. Yo Allah ittu fiira e ma. Yo Allah hersine. Yo Allah hersine Ousmane Gawal. Jooɗoɗaa ŋata juuɗe ma haa ñande mayɗaa. Ko waɗɗaa leñol pullo kon. Ko waɗɗaa Cellou Dalein kon. Mi torke ma Allah, mi fattike ma Allah. Si kon ɓii wali, yo Allah waɗiray le non kadi. Hay neeɓataa. Jooɗoɗaa fureeji fulɓe no waali ko ya yiltu kadi yenna men. E Ousmane Gawal, e Allah, e leñol pullo. Yalta yenna men. Fure bobo no fella mo 6 mois. Hay innugol Doumbouya yo ƴettu charge on bobo évacua mo e nene makko. Ɓe yaha ɓe ñawnda ɓe. Ousmane Gawal non. E Ousmane Gawal miijo. Jawdi ko haa seeɗa. VA ko haa seeɗa. Avion ko haa seeɗa. Naatugol e avion yaha France ko haa seeɗa. Ñande goo, goɗɗo tawa ya waali ɗo, tawa na hay fus. Ko inugol tun ɗun no yurmi. Fure waalo, ñande fure waali wo, yimɓe yenna fure, hande on ɗo haray wala, haray ko jahannama wonɗa naatude. Ka tagaaɗo maayi wo, Nourou Thiam. Nourou Thiam, élection 2010. Na kanko wallayno Sékouba Konaté, maninka ɓen fii contre Cellou Dalein. Mi tawno mo causa e mo yennude. E, no, Bambeto. Bambeto ka rond-point, ɓe darni lan oto wal ngal. Hiɓe yennude non fulɓe ɓen. Himo yennude non fulɓe ɓen, o naata e maɓɓe ɓe fof, himo jogii talki walki. O yii Nourou Thiam no suurira non ne. Ko bareeru, bareeru e ñaari tun yawno ndaari fure makko on, ka nder galle makko. Drapeau tun ɓe ƴetti ɓe waɗi. Hay yimɓe 10 tawanooka, hay tato. Pullo, onon kadi herse. Herse, jawdi ko Allah okkorta, jawdi lannay, mais goɗɗo ta yeeyu dignité mum fii jawdi. Jawdi sa Allah okkorte si no faala, Allah ɗaleta kadi si no faala. Ko Allah waɗa, mais neɗɗo yo heɓu, c'est-à-dire i limaanu, hara sa inni ko no rawni, no rawni, haa ñande mayɗa. Min si ko mi naafigi on, hanno ni no gila o Tanda Alpha Condé mi jokkino, fii jawdi, alaa contact ɓe wala lanɗo. Hay Mamadi Doumbouya en ko ari ɗo, contact ji alaa ko mi heɓaali. Wonɓe tigiri ka ministère ji ton, nodda lan ɗo, won mi accu yennugol goreeɓe an tigiri, ɓe mi anndi ɗon, wolta innde maɓɓe. Mo ndarude vidéo on, mo anndi. Ah, terto Cellou Dalein, Cellou Dalein nawi. Ah, ya mari avenir, ndaari sa woli fof no jenti ma. Min ne, ko a maninkaajo goy kon pullo. Mais haa ñande mayɗa, ta fillitono lan ɗum hannde kadi. Ta wolanan ɗum hannde, ta wolanan ɗum. Ɓe waɗi ma directeur de cabinet, yaw jooɗoɗa ñaama mbuuɗi maaɗi. Min taw nooma Lagine, mi faalaaka place mon hannde, mi faalaaka place mon janngo, faɗɗi janngo. Si ko ni mi maayirta, si mi noomaaka, mi faalaaka ndin jawdi. Ɗum na yawre non. Leñol ma waalo no yenne ñande o ñande fii laamu. Cellou Dalein gaño élection nde laaɓi tati, ɓe wujja mo. Ɓe yenna mo kadi, ɓe yaha wargol mo kadi ka makko. Ɗum ɗon kadi gasaali ko ɓe immi affaire Air Guinée, affaire rail. Min ni onen fulɓe heɓata hakkil. Ɓee ɗoo, no woniri woo, no woniri kamɓe, leñol maɓɓe ngol no ɓurani ɓe innugol goɗɗo goo laamike. On yii ɗoo jooni ɗee ɗoo balɗe ɗoo kadi ne? Ismaël Condé. On yii Ismaël Condé ka? Mi alaa naatugol détail ji ɗin. On yii Ismaël Condé ko yahayno wulla o inna mama, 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 kono ko mama, mama honɗum, mama nation. Ko o mantayno Hajji Alimatu Dalein kon. On yii ɗee ɗoo balɗe ko o yalti ɗoo ko himo birdi birdinaade ka. Menen fof men cotisono ɗon mbuuɗi ko wonno ka kaso. Fii Foniké Menguè, menen fof men yaltuno men cotisi. Mais on yii, kamɓe ɓe aray ka leñol pullo, ɓe utilisa en, ha, Ousmane Gawal naa ɗo ɓe ƴetti ɓe, ɓe nomi mo, ɓatti ɓe liɓi galle Cellou ɗen, naa ɓe itti mo ɗon. Ko fii tun ɓe, ko ɗum ɓe waɗirnoo mo, kanko e Amara Mission. On yii ko ɓe yaltunoo ka télé ko. Ko maa ɓe liɓa galle Cellou ɗen. Cellou Dalein ke ki. On yii ko Ousmane Gawal wonnoo kon, wo Cellou Dalein no wula ɗo fii décembre salon. Haa neɗɗo Ousmane Gawal, Allah tifiray ma hersata. Para, a hersata, a hersata. C'est-à-dire, ko mi lanndotoo men, est-ce que toi-même tu es un vrai Peul? Est-ce que Ousmane Gawal ɲan ko leɲol ko pullo ɲan? Ko ɗum mi wayi mi hoolaaki. Ousmane Gawal naa pullo. Naa pullo few, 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 few. Goɗɗo tagaaɗo wono kanko o hersata fii jawdi argol fena. Fii jawdi ko luttata aduna. Ko lannata ɗo e janngo hara lanni. Ko arɗo jooɗagol fena. Donc, musidɓe fulɓe, ko ni ɓe organise no argol wargol Cellou Dalein. Le 28 février. Si ɓe warino ɗon Cellou Dalein, ɓe fella ɗon soorijo gooto. Wano exemple ko mi jonni kon Robert Mugabe, no waɗiro leaderjo makko on. Ko même chose ɓe ƴewno, ɓe jooɗi, ɓe etidi, ɓe waɗi plan on e Kouyaté. Ati ɗum ɗon, ɗumannaaki jooni, ɓe feƴƴi à la vitesse supérieure jooni. Ko ɓe yaw ɓe liɓa galle Cellou Dalein ɗen. Si ɓe liɓi galle Cellou Dalein ɗen jooni, ɓe convoqua mo affaire Air Guinée on. Cellou Dalein non yaha kaso, ɓe ƴetta mo, ɓe déposa mo ton, à maison centrale. Ɓe uddita non jooni constitution ko ɓe faalano waɗde kon. Ɓe waɗa forcé, ɓe imposa constitution, ɓe na Cellou Dalein kasori en fof yahi kaso. E jooni kamɓe casier judiciaire maɓɓe on tuuni. Ni e ni. Kere ko goɗɗo votani Mamadi Doumbouya, so ndi o bila korojo ƴetta goɗɗo soka mo, inna mo kanko na o candidat. On annda mo neno la Guinée. Bila koroɓe ni ara ɗo nanga goɗɗo o naada mo e kaso o kamɓe. Waruɓe yimɓe 250 morts. Bila korowoy ni, kappe woy, bila korowoy. Ara ɗo jooɗo inna ɗo. Mawɓe Fuuta so jentaade ɗum on yaafoto lan. Ko mone on woni waɗde mi yenna. Ma ɗum fof nandi na mi yenno o. Mais mone on, c'est-à-dire tooke ɗen ɗuuɗi ka ɓernde am, ma mi yaltina. Koye bila koro e kappe o jooɗo ɗo, kamɓe ɓe ɲaawude Cellou Dalein, wo ɓe nanga mo, ɓe ɲaawa mo fii Air Guinée. Air Guinée honɗum? Cellou Dalein no yehi Air Guinée la Guinée. Jooni ko innugol ko kanko itti raaje ɗen. Jooni Cellou Dalein no mari société ji buy wo kadi Sénégal. O ɓadi ko ɗum fulɓe buy yahi Sénégal ton gollugol. On yii réseaux sociaux ji ɗin. On yii ka. Min ni on kamɓe huunde wootere no welalan ka ɓe. Neɗɗo maɓɓe no weli wo fii, no woni wo fii laamu. Hiɓe préféré jokkugol on ɗon. O yii kan kan kadi, ko ɓe mi ton ɓe dari kon wo kamɓe, ko Alpha Condé ɓe faala e wartu laamu. Onon fulɓe on heɓata hakkil. Ko Alla cippoto iwata ka kammu, cippo ka leydi waajo en, ma malayka ɓen iwata dow, cippo ka leydi, ina enen la Guinée. Onon kadi jokke o neɗɗo mon ɗo, Cellou Dalein haa o laamo. Ngun ngayngu iwa e hoore mon. On udditata gite, on heɓata hakkil hande kadi. On heɓata hakkil. Ko honɗum yahata fella bobo mo 6 mois? Paykun kun alaa hay ka tarawo. Nene makko alaa hay ka tarawo manifestugol. Ɓe yaltata ɓe na hay accane men hakke. Men ƴettay bobo on en charge, men ɲawnda mo. Ati ko honɗum? Ko pullo, leɲol pullo. Kun paykun ɗo, Ibrahim Traoré on, Ibrahim Traoré, paykun kun Traoré, ka l'Axe. Ati ɓe felli mo ɗo, wo kural ngal ko ni ari tawiri paykun kun ka galle. Men o ino ɗo, paykun kun e ben makko yaltuno ɗo, Ibrahim Traoré ben makko e nete no. Ɓe yaltuno ka médiaji ɗo fof ka. Haa gouvernement Doumbouya on inni ƴetta e charge ɲawndugol paykun kun, jonna ɓe laj mbuuɗi. Ɓe ƴetti ɗo 200 millions, ɓe ƴetti ɓe jonni ɓe. Wo ɓe ɲawndu paykun kun. Ɓay non kun ɗo paykun ko 6 mois, ko leɲol pullo. Haaju maɓɓe alaa. Si pullo waraama la Guinée, ko bareeru wara. Hay bareeru kamɓe no ɓuri valeur e nder la Guinée ɓuri leɲol pullo. En immotaako daroɗen. Hikka ko watta o hara, enon kadi nde wootere hen hetten hoore men. Ko ni ɓale ɓen tampirno kadi Amérique. Haa ɓe ƴetti ɓe waɗi décision. Ɓale ɓen ɓuttina, ɓale ɓen hari no toŋano hay yahugol école Amérique. Hay université ɓe naatataano. Hay naatugol e sooriyaagal ɓe naatataano. Président américain jon arno favori ɓale ɓen ɗumanno. Ɓe immi, himo jooɗi en plein réunion, théâtre, ɓe yahi ɓe felli mo. Ati wo ko on woni sansugol luwaaji ɗin, inna ɓale e porto fof ko gootum. Enen immotaako. Gila ɗum waɗi non, ɓale ɓen ɓuttina jooni Amérique. On yiyata procureur ɓe Amérique fewndo ɗo, on yiyata juge ɓe américain ɓe, on yiyata chef de la police américain, on yiyata FBI ɓaleeɓe, on yiyata CIA ɓaleeɓe Amérique. Na ɗon ɓe waɗiri. Enen non ko en jooɗo ɓe no wara en, no wara en tun, no wara en tun. Wara en kadi hay innata en condoléances. Pullo kadi daro yeeso, yenna ɗin fureeji waaliiɗi. Innugol wo ko Cellou Dalein inni paykoy koy, c'est-à-dire, yimɓe ɓen yaltu manifesta. E Ousmane Gawal. Ousmane Gawal. Allah hirsinte yeeso Lagine fof, hakkunde Allah taguɗo la. Allah hirsinte Ousmane Gawal. Allah hirsinte Ousmane Gawal. A niisay, a haɓɓay goro, haa ronka, ina jeega e Sellu, min jaɓoyta ɗo. Allah hirsinte Ousmane Gawal. Ɗi konnguuji ko wonɗa wa. Ay goy, vidéo ko waɗɗa ɗe, neɗi waɗuɗa ɗon on vidéo. Ay ko on vidéo woni e circulugol jooni ka. Ñammintengol ma penta penale ko Allah sokki e nder ma kon, ko ɗum on vidéo yaltina. Wo wolaynoɗa avant kon ko leñol pullo aña Lagine ko fii ɗum ɓe woni e warirde on. Ko on vidéo wona yaltineede fewndo ɗo. Janngo ko lundi, radioji ɗin fof janngo ko ɗum, débat on ko ɗon ɓe fuɗɗoto. Débat on, ko on vidéo Ousmane Gawal ɓe fuɗɗoto janngo. Naadugol penta penale ko penata ko e nder makko. Naadira ka sekko makko kadi haa jooɗe e nder makko. Aden mo hersata, mo hulata Allah, mo hersata Allah itti fiira e ma. Allah itti fiira e ma. Ya sikkude jooɗagol e ministre yaagal, fo yaagal. Ya sikkude ɗum ko barki. Ya sikkude ɗum ko barki, ɓati ɓe waɗi ma ministre ni, ya sikkude ko a barkuɗo ni ɓuri leñol fulɓe ɓen fof. Ya sikkude a mari barki ni, ɓati Mamadi Doumbouya waɗi ma. Mamadi Doumbouya watte ministre. Ko fii on ɗum ɓe waɗ ma ministre, ko ya ar ɓe utiliser contre leñol pullo. Bantama Sow honto woni hannde? Bantama Sow ko honto woni hannde? Yaltawno ɗo inna o, yimɓe ɓen yaltu ɓe darano leñol fulɓe. Bantama Sow honto woni? Mi siitay ɗo fulɓe buy, honto ɓe woni hannde? Honto ɓe woni? Honto Tibu Kamara woni hannde? Honto Tibu woni? Honto Sekouba Konaté woni? Ƴettuɓe laamu jooni Alpha Condé force fii tun pullota laamu. Onon han jooni heɓata hakkil. Paykun pullo ware ɗo, 6 mois, boobo. Ko ma Paykun Sara yalta ɗo waɗa mobilisation inna yimɓe ɓen, ɗum ma no mbuuɗi ni eni. Ɗum no hersinani hay onon commerçant ɓe Lagine. No hersinani hay onon fulɓe jooɗiiɓe marɓe. Mais si ɓe inni jooni on jombu rewɓe njowo fulɓe kon candidat. Kon candidat jombugo rewɓe njowo, jooɗo tun jomba rewɓe njowo. Hay ɓe rewɓe njowo wawata ɓe hay gérugol. Ko ani non ko addugol tun conteneur ji mon ɗin e magasin ji mon ɗin e uddite e yeeye. Ko ɗum ani non. Yaw jombiron rewɓe njowo ni haa no joƴƴiniron ni. Hay on occupataako e maɓɓe. Mais goɗɗo wolay tun ɗo, ɓen, "Ah, ta wolu ɗum, mi teyi pas, mi wolay kadi." Ɓe hersataa, ɓe hulataa, ɓe alaa jawdi. Marɗo jawdi o wata igo o foutaise ɗo, no bobo ɗo felira, mais 6 mois. 6 mois, bobo on yaltaali e taro, nene makko yaltaali e taro. Ɓe alaa mbuuɗi, foonori ni. Nene makko no hooli Allah. Ko Paykun Sara yalta ɗo waɗa campagne de sensibilisation. Fii moɓugol mbuuɗi, na jonna nene makko fii yo ɓe ñawndu paykun kun. Hakkunde mo Allah. Fulɓe non inna ɗo o kañum o ko milliardaire. Yo Allah sokke, yo Allah it. Ɗin mbuuɗi mon fof ko ɓe huɗaaɓe ñaamata. Ɓatti on hersata. Min non ɗo tan yaw yoɓon mbuuɗi fii naatugol l'armée. Mi wolani on, mi wolani on. Min onon fulɓe. Jokke Sellu haa o laamo. Si président Sellu Dalen laamike on, o ittata mbuuɗi naatugol l'armée. Ko jayini gañiiɗo concours o naatata. On waɗi ɗo concours on heɓi. Ɓe ittini on kadi mbuuɗi. 18 millions, 19, woɓɓe ñan ko 21 millions o yoɓi. Idi Amin ƴetti ɗin mbuuɗi fof sokkike. O waɗi inde mo nde o ko onon ɗum anni. Mais yawɓe ka formation fof ko maninka. Woɓɓe ko mécanicien ɓe. Woɓɓe honno inete ɗum. Hono woɓɓe ko mécanicien ɓe. So hono honno ɗe golle inete. Woɓɓe ko chauffeur de camion, taxi. Wata windugol a inde mon nde. Ko ɓen ɓe ƴetti ɓe waɗi ka place mon. Mais onon fulɓe yoɓude plus de 800 millions. Ɓe ƴetti mbuuɗi ɓe senditi. Ɓe ƴetti kadi ɓe yenni on. On heɓata hakkilo onon fulɓe. Jamais de la vie. Yahe tan mara mbuuɗi mon ɗin. Mais on wakkili ƴettugol. Si ɗin mbuuɗi ko ƴettunoɗon ko fof, on ƴettino, on wallitike no président Cellou Dalein ne. Inne président Cellou Dalein, menen hino, men mooɓi ɗo mbuuɗi, hino ɗo 800 millions. Hino ɗo jooni, ndaare ɗo ko honɗum men wawata wallitagol on. Fii onon kadi on hettu ngu laamu. Mais non, mbuuɗi mon ɗin, on préféré ƴettugol yaa jonna ɓe, ɗe kappeeje huɗaaɗe. Ɓe yimɓe huɗaaɓe, ɓe Allah itti fiira e mum. Ɓe ƴetta ɗin, ɓe sokko kadi, ɓe dooɗo kadi, ɓe yenna on. Ɓe nan kon bulaw, ɓii bulaw. Ɓe teyi pas yo ɓe ñaam mbuuɗi ɗin. Hino ɗo kadi pullo yaa nangoowo yimɓe, wo ka UFDG, wo ko ɓen organise manifestation. Pullo kadi de, o ƴetta ɓe, o déposa ɓe ka commissariat Matoto. Ɗum fof kadi leñol pullo. Min ni en goɗɗum no jokki leñol pullo. Mawɓe Fuuta ɓen yo ɓe immo ɓe jooɗo, ɓe miijito ko honɗum leñol pullo waɗa haa hewti, en hewti haa o saa'i ɗo en waawata sansugol. Mawɓe Fuuta ɓen yo ɓe immo ɓe jooɗo, ɓe miijito ɗum sérieux, sérieux. Ko fii honɗum leñol pullo fayda fof ko ni woniri. Mais la anndi, o système ɗo, ko ka ƴiiƴan Guinée fof woni. Maninka ɓe ñan ko woni waɗde Alpha Condé kon fewndo fii Doumbouya, ɗum ɗon ko sengo to woni. Mais on yi, kankan hiɓe wakkilinugol wo ma Alpha Condé arta laamu. Ah, Sellu laamotaako. Ma Alpha Condé arta. Yen heɗi non jooni e ñande Alpha Condé artata laamu. Ɓati, bientôt ça va faire un an, neɓata wona duuɓi 2. Bientôt ça va faire 2 ans. Hay gooto e men yi'aali Alpha Condé ka. Ñande non duuɓi 2 ɗin timmi wo, yimɓe ɓen hooloto kon wonno wolde ko. E neɓata duuɓi 2 hara hay gooto e mon yi'aali Alpha Condé. Naatoyen kadi e duuɓi 3 ka, 2024 ko élection. Voilà. Problème voilà. Donc, mi naata e détail non jooni ko woni e palais mo médecin fewndo. Ça fait une semaine ni Mamadi Doumbouya non décidi, mais yo anndi mi yaltino ɗum, wolino ɗo ka live jam. Mamadi Doumbouya no décidi fewndo ɗo contactugol Sidya Touré e président Cellou Dalein. Mais o faalaaka hay gooto e anndu ɗum. Ko top secret o faalaa waɗirde ɗum. Mais ça ne va pas marcher. Ko top secret o faalaa waɗirde ɗum. Ɓay non jooni mo anndi jooni maninka ɓen fof hay gooto yiɗaa mo. Ko honɗum ndu bandiiru woni e waɗde? Jooni ko yo ar o halfino fulɓe ɓen e soosooɓe ɓen. O yii o nomination ko waɗi ɗo, hay fulɓe buy goy nomaama. O gradi fulɓe buy fewndo ɗo. O gradi fulɓe buy fewndo ɗo ka l'armée, Mamadi Doumbouya. O gradi ɓe buy. Jooni mo arde Charles White, ɗum ɗon o préparino gila e samedi feƴƴuɗo ɗo, Mamadi Doumbouya no duwano waɗde décret on. It changugol Charles White comme ministre de la Justice. Ko ɓe waaji mo kon, o itta e Bala Samoura, o itta e Idi Amin, ministre de la Défense. Min ni on taw heño. Hakkeeji ɗin fettay. Jooni mo faalaa ƴettugol ɗin place ji fof halfina leñol goo, fulɓe, maa soosooɓe, fii tun yo protège o. Jooni o laaɓani mo pos leñol gooto walla waawo mo wallugol ɗon, o jooɗoo ɗon no. Mi haalanno mo ko président Cellou Dalein. C'est Cellou Dalein seulement qui peut te protéger. Parce que lui, il est un homme de parole. Quand il dit blanc, c'est blanc. Maintenant, c'est trop tard. Ko kanko non woni immaade jooni. Yo anndi min non gila ko falno yahugol Arabie Saoudite kon. O yaha hiida e président Cellou Dalein. Mi yaltuno ɗo mi wolano. Ko o inni ɗo kon ɓe ni o yaha o hiida e Cellou Dalein ɓe yewta. Kanko tigiri o anndi o waawata. O ari ɗo ɓe jooɗike o hiidi Kouyaté en e Idi Amin en. O ɓe inni mo, "Non, ta iw ka laamu. E nangay Cellou, waɗen ni Cellou, ukken mo e kaso." Ko kaso re retardi ɗo ko fof ka kaso, ko fof ko ɓatti Cellou Dalein. Hari memaano Lagine. Si Cellou Dalein yawno tun Lagine, ɓe accitayno kaso re, ɓe waɗa Cellou ka kaso. Si ɓe inaya ɗo kadi, Kassory Fofana yo tappan Doumbouya campagne. O ɗumanno, o ina kadi o waɗay Kassory Fofana premier ministre. Yandi, ɓen Kassory en hersata, ɓe alaa limaanu. Ko groupe Ousmane Gawal, Baydi Haribo. Ils n'ont aucune dignité. Ɓe immo non to kadi, ils vont suivre Mamadi Doumbouya, l'aider, il est candidat, ni et ni. Mais comme rien n'a marché maintenant, il se sent isolé. O andi leñol maninka e fus faalaaka mo. Ko honɗum o watta maintenant? Pour dire qu'il est trop intelligent, kanko imo mari hakkil ha, jooni non, il faut se protéger par l'ethnie Peul et les Sousou. A ko ɗon non hewtuɗon ni. Ko men wolani mo ko depuis, o alaa nande. Maintenant, il est obligé jentagol menen woloɓe ka Facebook ɗo, ko men woluno, ko men avertissement. Anda Guinée, anda ɓe. Ɓe trompete woni. Jooni non, il est obligé de nous écouter. C'est trop tard. C'est trop tard, Mamadi, c'est trop tard. Personne ne va te porter confiance. Hino non ɗo jooni kadi mbuuɗi alaa Lagine, mbuuɗi lanni. Voilà, o nouvelle ɗo, ko yimɓe waraaɓe ɗo kon le 10 et le 11 ɗo. Décision communauté internationale, Nations Unies, même ambassadeur Union européenne, ambassadeur Union européenne, diplomate ɓe ɓen Lagine, landike enquête yo waɗe fii o bobo ɗo. Honno bobo on fellira. Donc ɗum kadi, gila ɓe wolane ɗum Mamadi Doumbouya, gila e juma, vendredi ɗo, hakkil makko koy fof no boni. Gila vendredi ɓe haalani mo ɗo, woyi ɓe faala enquête. Une enquête indépendante. Ndaarugol ko honno on bobo fellira, ko hombo felli bobo on. Ɓe waraaɓe les sept morts ici, ɓe faala enquête. Ɓe faala enquête. L'Union européenne woli, CEDEAO woli, l'ambassade de l'Union européenne, ɓe wonɓe Lagine, ambassadrice on kadi, ɓe fof ɓe woli Conakry. Donc ɓe faala enquête. Ɗum fof no tampini Mamadi Doumbouya ni. Donc Mamadi Doumbouya jooni no faala ƴettugol non Silla pour lui rendre à la justice, pour bloquer, fii blokugol. Et pourtant, la manifestation de 10 et 11 là, c'est organisé par Gomou, le premier ministre. Les tueries là, Gomou est dedans, Bala Samoura est dedans, Idi Amin est dedans, Mori Condé est dedans, et Dansa Kourouma est dedans. Voilà les gens qui ont inventé, qui ont organisé les tueries là. Ils ont amené les Donzo, ɓe addi Donzo ɓen la Guinée. Ɓe yaltini ɓen ka média, ɓen yaa ɗon woola fii Kaydiri wo ko ɓe hendaaki. Jaka fow ko fenaande nun. Ko ɓe Donzo ɓe, ɓe addi ɓe naadi ɓe ka l'axe. Plus de 100 et quelques personnes naadi ɓe ka nder manifestation ji. Woɓɓe jonna tenue, ɓe yoɓa 25 000 par personne. Yo ɓe naatu ton, woɓɓe jonna pinkaaje, woɓɓe jonna kaafaaje, woɓɓe jonna laɓe. Polisi ɓen jokka ɓe. Ɓe polisi ɓe gendarme wonno ton ɓe, na, ils ne sont pas de l'armée. Ko watta ɓe tenue fii yahugol ɗowta yimɓe ɓen, no yaha agressugol ɓiɓɓe fulɓe ɓen, waɗa contre manifestation. Système Alpha Condé on. Mais ko hombo non organise ɗum à la tête, c'est Mori Condé. C'est Mori Condé e Gomu, e oya, honnete, e oya, mo e Donso Kuruma. Danso, ko Danso Kuruma. Et c'est eux qui ont organisé ça là. Avec Idi Amin, Idi Amin et Bala Samoura. Il faut aller tuer le peuple dans l'axe. On est au courant de tout. Ko ni ɓe Donzo ɓe ari, fii honɗum, les Donzo là ont attendu avant 72 heures de la manifestation. Ils sont venus à Conakry. Il a dit encore qu'ils sont 500. Wo ko ɓe 500 e nder Conakry ari ni. Landagol ɗum. Yimɓe 500, ko ara honɗum arata wargol e nder Conakry? Manifestation on programmama e nder balɗe tati. Ɓee ɗoo ara ɗoo yalta ka médiaji, médiaji ɗin yalta fena. Wo ko fii Kaydiri agrément addi ɓe. Fii agrément Donzo. On nani haa hannde goɗɗo no jonna agrément, wo goɗɗo ko Donzo, wo ko fello o colli. Hakkunde mon Allah, on nani ɗum haa hannde la Guinée? On nani haa hannde ɗum la Guinée? Ko ɓen addano hollugol en wo ko en komo, ɓen yalta ka média, wolani devant les journalistes, nous on ne fait pas la politique. Hey, arrêtez vos conneries de merde là. Vous ne faisiez pas la politique, nous on s'en bat les couilles. On vous a manipulé de parler comme ça devant les médias. Comme ce qu'ils ont fait à Sadiba Koulibaly. Comme c'est un stupide mental, un idiot, un ignorant, un égoïste là. C'est-à-dire un ethno, Sadiba Koulibaly. Tu as vu comment tu étais armé pour aller chez Cellou Dalein le 28 février 2022, non? Voilà maintenant comment Mamadi Doumbouya est en train de vous enculer un à un. Excusez-moi de l'expression. Il est en train de vous enculer un à un. Bande de salopards que vous êtes, des ignorants. Bande des ethnos que vous êtes. Mamadi Doumbouya est en train de vous priser maintenant là, très bien. Mamadi Doumbouya, il faut les finir très bien même. Il va vous finir un à un. Je t'avais averti, non, Sadiba Koulibaly. Je t'avais dit ce que Mamadi Doumbouya n'a pas laissé Alpha Condé, il n'a pas laissé Cellou Sidya et les Kassory Fofana, Diané, Damaro. Ils sont en prison là-bas. C'est pas vous que Mamadi Doumbouya va laisser. Je vous ai averti. Comme vous avez été des traîtres, Namory Traoré aujourd'hui, il n'a même pas de salaire au Maroc. Il n'a même pas de salaire au Maroc. Il a même peur d'appeler Doumbouya pour dire qu'il n'a pas l'argent. Bande de salopards ethno que vous êtes. Hein? Vous êtes des ethno économiques. Vous êtes en train de prendre le pays là, braquer le pays là. Vous pensez que la Guinée là, c'est pour vous. Cette fois-ci là, on va voir. Voilà les enfants de Peul aussi, que les Donzo, avec la complicité de Mori Condé là, vous avez organisé pour venir assassiner les enfants de Peul à l'Axe. Vous avez organisé en flagrant délit devant le monde entier. Voilà maintenant, Mamadi Doumbouya, quand l'Union européenne demande une enquête et l'ambassadeur des États-Unis et les diplomates de l'Union européenne en Guinée là, ils demandent une enquête pour l'enfant là. L'enfant qui a été assassiné là, non. Mamadi Doumbouya va vous délivrer maintenant. Vous allez voir. Vous pensez que Mamadi Doumbouya n'est pas intelligent? Ben, no kirdana. Il n'y a pas quelqu'un qui est intelligent dans l'armée là, plus que Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, c'est un salopard de la nature. C'est un imbéciltologue. Il est trop intelligent, Mamadi Doumbouya. Vous pensez qu'il n'est pas intelligent? C'est un idiot. Vous allez voir. Il va vous montrer ça. Il va vous délivrer maintenant. Idi Amin, Bala Samoura, Amara. Mamadi Doumbouya va vous éloigner maintenant. Il va approcher maintenant les Peuls et les Soussous à côté de lui. Maintenant, il va passer sur ses promesses de 5 septembre 2021. Vous allez voir les surprises à partir de demain, le 15. À partir de demain, le 15 mai là, 2023 là, vous allez voir le changement de Mamadi Doumbouya. Goumou là, tous les Ousmane Gawal là, les Sal White là. Mamadi Doumbouya préparé no ɗi décret gila e samedi. Mais ɓatti men yalti ɗo, men jonni information on avant. Ko ɗum tampinta ɓe. Si men yalti ɗo, men jonni avant yo ɓe waɗugol décret on, ko ɗum tampinta ɓe, ɓe wata waɗde décret on. Ɓatti ɓe ŋalɗi, ko honno menen men andiri décret ko windi, o ara waɗugol menen men yalta men, on dénonce avant. Awa ko ni ɓe préparé ɓe donzoɓe ɓe ari ka l'Axe. Ko ɓe donzoɓe yahi watta tenue, ko ɓen naati ton wari. Force spéciale ɓe kadi no tawanoo ton, wattaaɓe tenue militaire. Ɓen no tawanoo ton. Woɓɓe maɓɓe no joginoo pistoletji ɗin, ka jifa maɓɓe pistoletji ɗin wonno e grenadeji ɗin. Ko ɓen naati ton, traumatisugol leñol fulɓe kadi wara. Ɓen na a, habe, sen wari ɓe jooni kadi, ɓe décourageoto, ɓe iwa e ɓaawo Cellou Dalein. Ko ɗum ɓe haali. Quand ils vont aller encore tuer les Peuls, beaucoup de Peuls vont se décourager, ils vont laisser Cellou Dalein. Hein? Si vous voulez tuer tous les Peuls en Guinée là, même s'il va rester cinq Peuls là, nous on va soutenir Cellou Dalein. Il faut que Cellou Dalein devienne président en Guinée. Si Dieu lui donne longue vie et santé et la prospérité là, il faut que Cellou devienne président cette fois-ci là. Tuez tous les Peuls en Guinée là, si vous voulez. Même s'il va rester cinq Peuls là, on va encore soutenir Cellou Dalein jusqu'à il va rentrer à Sékou Touré. C'est ça notre but maintenant là. Parce que ça, c'est un flagrant délit maintenant, devant le monde entier. Quand il y a manifestation seulement, pourquoi c'est les enfants de l'Axe seulement qui sont ciblés? Voilà cet imbécile d'avant là, cet imbécilitologue de Ousmane Gawal, avec sa vidéo président, l'ancien vidéo là. Vous avez vu la déclaration de Ousmane Gawal. Et il dit même que c'est une ethnie qui est ciblée. Il dit que c'est l'ethnie, une ethnie qui est ciblée, l'ethnie Peul. Cet homme-là qui vient aujourd'hui là nous raconter des conneries de merde à sa taille, avec sa taille de créole là. Hein? Vous avez vu? Pourquoi c'est l'ethnie Peul seulement qui est visée en Guinée? Quand il y a manifestation, il faut tuer un Peul. Si c'est pas Ba, c'est Bari, c'est Sow, c'est Baldé. Hein? Pourquoi? Pourquoi? Point d'interrogation. Pourquoi? S'il y a la manifestation demain, vous-même, vous rentrez aujourd'hui à 20 heures. S'il y a la manifestation le 15, le 14, dimanche, 20 heures déjà, vous êtes dans l'Axe. Vous commencez même à terroriser l'ethnie Peul. Hein? Vous les faisiez violation de domicile à titre privé. À titre privé. Sans mot, vous rentrez chez eux, vous cassez les bols, les marmites, vous tuez les enfants, vous traumatisez les enfants mineurs, vous les assassinez. Avant même la manifestation là, pourquoi Lincoln, Lincoln posait cette question à ce clochard, à ce clochard de Charles White? Mais Charles White, comme déjà Doumbouya a dit qu'il va te changer dans cette semaine-là, moi je te considère plus comme ministre de la Justice là. Comme Doumbouya a pris une décision là, de t'enlever là-bas là, je te considère plus, Charles White. À partir de lundi là, tu vas voir. Depuis samedi, le décret là devrait partir qu'on t'a enlevé. Qui tape la poitrine devant les gens que toi, tu connais la loi. Arrogant mental que tu es. Un voyou, délinquant, délinquant manipulé de la justice. Hein? Le Libanais vient, il tue un Guinéen, il lui fait sauter au cinquième, quatrième étage. Tu sors à la télé, tu déclares que c'est pas le Libanais. Un Noir peut faire ça, un Libanais au Liban là-bas. Tu prends un Libanais au Liban, tu le fais sortir au quatrième étage. Les Libanais vont venir te prendre le Noir, ils vont t'amener à la police, à la justice, ils vont dire c'est pas le Noir qui a tué là. Vous, les Africains, vous êtes des complexés mentaux. Vous êtes des idiots. Vous ne réfléchissez même pas. Vous aimez pas votre pays ni votre continent. Ça se peut se passer en Liban. Un Libanais qui vient, il tue l'enfant d'un Guinéen. Quatrième étage. Charles White, tu pars, on te donne l'argent. 600 millions, 800 millions. Tu prends l'argent là, tu mets dans ta gueule de merde là, pour nourrir ta famille, famille maudite que tu as là. Une famille maudite comme ça là, qui mange l'argent des sacrifices des Guinéens. Aujourd'hui, tu penses que ta famille, c'est une famille, une bonne famille, ta famille est bénie. C'est une bonne famille, hein. On a béni ta famille là. Mais vous allez tous regretter bientôt. Allons-y seulement. À partir de lundi là, demain le 15, à partir de 15 demain là, c'est là-bas les vrais problèmes de Mamadi Doumbouya vont commencer en Guinée. L'enquête de l'Union européenne là et l'ambassadeur des États-Unis sur l'assassinat de l'enfant là, on va voir. On va voir comment Mamadi Doumbouya va prendre le petit con de merde de Silla là. Comment on va te délivrer à la justice. Parce que ce qui s'est passé le 10 là, l'assassinat là, le premier coupable de cette mort là, c'est lui là qui a les armes là. C'est lui d'abord qu'on doit arrêter, faire une enquête. C'est comme ça partout dans le monde entier. Dans tous les pays de droits de l'homme là, c'est comme ça. Lui qui est parti là-bas, c'est-à-dire, pourquoi Lincoln, posez-lui la question, pourquoi il part là-bas avec une voiture sans immatriculation? Acte numéro 1. Il rentre là-bas avec une voiture sans numéro. Pourquoi? Pourquoi? Deuxième acte, il rentre là-bas sans tenue. Sans tenue militaire. Pourquoi? Troisième acte, il rentre là-bas en civil. Quatrième maintenant, il est avec les armes là. Devant le monde entier, il est avec les armes là. Il sort encore, il remet des balles aux policiers, aux gendarmes. Il est dit de tirer. Pourquoi il n'arrive pas à tirer? Il a dit carrément, la vidéo est là. Il dit pourquoi vous êtes arrêtés. Tirez sur eux, tirez. Donc l'ethnie Peul, c'est des sacrifices. Donc il faut éliminer les Peuls pour que Doumbouya reste au pouvoir. Y a pas de problème. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On continue. Partagez o vidéo ka nder groupeji fow. Vous allez voir, à partir de demain, lundi, là, le 15, c'est demain que les vrais problèmes de Mamadi Doumbouya vont commencer en République de Guinée. Maree o vidéo en souvenir. Ƴettude janngo lundi, le 15 mai. Ko janngo problème Mamadi Doumbouya on fuɗɗoto. Charles White, toi et Bala Samoura, Idi Amin là, préparez-vous. Doumbouya Amara là, Doumbouya va vous éloigner complètement. Vous allez voir. Vous pensez que Doumbouya n'est pas intelligent, hein? Ils ont conseillé Doumbouya. Tous les petits clans voyous, délinquants là, Doumbouya doit vous éloigner. Et Doumbouya maintenant, il a repris conscience. Lui-même, il se rend compte qu'il a trahi les Guinéens. Les Kouyaté là l'ont menti, Idi Amin l'ont menti, tout le monde l'a trompé. Maintenant, il a vu la vérité. Il est assis dans la main de ses ennemis. Qui sont ses ennemis là encore? C'est les mêmes Malinkés encore qui veulent l'éliminer. C'est les mêmes Malinkés encore qui sont en train de faire un coup d'État pour éliminer Mamadi Doumbouya. Pour lui là, c'est pas pour arrêter Doumbouya, c'est pour éliminer Mamadi Doumbouya. Éliminer même. Idi Amin est là. Satan 1. Voilà comment ils sont en train d'organiser avec les Bala Samoura là pour éliminer Mamadi Doumbouya. Nous, on s'en bat les couilles. Éliminez-vous entre vous là-bas. Parce que vous êtes tous des malhonnêtes, des traîtres de la République. Vous êtes tous des malhonnêtes. Quand Alpha Condé disait, les cadres les plus malhonnêtes dans la République de Guinée, c'est les cadres malinkés là. Voici la vérité. Partagez o vidéo ka nder groupeji fow, en kiikiiɗe kadi. Ciao, ciao, bye bye.